Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no tuaj ntsib sawv daws hauv YouTube. Hnub no yog hnub 15 lub hlis 8 xyoo 2022. Tuaj mus txwm tuag pem roob Tuam Tswm no ces muab dej liab kiv rau sawv daws saib ua si. Dej nqig heev lawm, leej twg tsis tau pom dej liab nrog peb saib na. Dej liab nyob ntawm teb chaws Viaj Nam ntawm Nyab Laj teb no na. Cov nkoj no mas yog peb hu ua Mej Zeej thiab Puab Yib no xwb os. Chaw hla dej no mus Mais Xees tuaj mus rau uas Vaj Iaj Hav Tsov. Sab tid no lawv ua txoj kev tid zoo kawg li. Tsis ntev thiab ces kev zoo tas. Lawv cuab ntses na, ntawm no ib tug phooj ywg nyob ntawm no, nws tias nws muaj ntses muag no na. 1 kis lus ces cov muaj ib yam ces 100 txhiab, ho muaj ib yam ces 50 txhiab nyiaj doos na. Txoj kev uas tuaj pem peb tuaj ces yog txoj no na. Yuav mus qhov yuav mus ces mus rau sab tid no nram qab deg no. Nej yeej tsis paub tias dej ntws tog twg li na. Paub tog twg yog qab dej hauv dej li na, tab sis mas pem no ces yog dej ntws pem no los ne, lawv muab tauv ua fais fab ces dej tiaj tiaj xwb na. Ces qhov no mus rau nrad ces ntws mus rau puag nram hiav txwv nram Has Noij na. Li no xwb, sawv daws nyob zoo na. Tuaj ntsib nej no xwb na. Bye bye.